Сейчас я хочу предоставить слово человеку, который полюбился особенности жителям города Хасавюрт и которому, наверное, я так осмелюсь сказать, полюбился Хасавюрт настолько, что он пожелал стать его гражданином, что можно, наверное, уже официально сказать. Один из наследников пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, это можно назвать радостью для наших горожан, кому мы хотим сейчас предоставить слово, чтобы поделился своими знаниями, богатым опытом с нами Али-Хажи Аль-Кикуни. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда магӀарул-мацӀ лъаларездасан тӀалаб гьабулеб буго тӀаса лъугье, иншаллагь, гӀурусалъ гьеб кватӀичӀого перевод гьабизе батила. Жакъа нилъеда лъазе ккола нилъ ругеб заман лъикӀаб заман гьечӀеблъи. Ва нилъер хӀалги проблемабазул бици гурого, гьел проблемаби гӀарабаз абухъе мушкила абун, гьеб решать гьабизе, бичизе бокьулел чи дагьал ругеб заман букӀиги халабун. ХӀакъикъаталда мавлид моцӀ жиб нилъедаго лъачӀого рагӀалде щвана. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гӀемер рехсана. Амма гьелъул бугеб мушкила, проблема щиб бугеб? Мавлид моцӀ лъугӀидал жив-жив жинди-жиндир мазгьабалде вуссизе вукӀи. Ва гьев вуссичӀого вукӀине ккани щиб къварагӀулеб? Жакъасеб къуялъ нилъ жиндаса тух ругеб жо. Нилъ диналъул тушбабаз тӀветӀеялъе сабаблъунги ккараб жо. Ва нилъелъ къуйдаса къуйде загӀиплъи цӀикӀкӀиялъеги ккараб жо. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола нилъер цо фаза камун букӀи. Нилъ цо нухалъ Гамидовалда кӀалъалаго спортсменазда цере, неца гъозда абуна, нужер спортсменазул рукӀулин цо фазаялъулги, кӀиго фазаялъулги, лъабго фазаялъулги. Гьев лъабго фазаялъул нужер цӀакъ къуватавги вукӀулин. Гьев цо фазаялъул щивин абунани, цо гӀин бекарав вугин, гьев цӀакъго цӀакъ чӀухӀарав вукӀул. КӀиго гӀин бекарав гӀемер чӀухӀарав вукӀуларо, кӀиябго гӀинги мегӀерги бекарав нормальный вукӀул. Нилъер диналда жаниб жакъасеб къуялъ бугеб проблема буго, цохӀо гӀакъида босун чӀеялъ кидаго такфир. ЦохӀо шаргӀиял ахӀкамазда къокълъун чӀеялъ къасават. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола гӀемер фикъгьи цӀалиялъ ракӀ къусизабулин абун. Рес букӀуларо гьеб гӀакъидаги дагӀбадиялде сверичӀого, такфиралде сверичӀого букӀине. Гьединанго гьеб фикъгьиги ГӀали асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀангьуяс, вичча-вихъан тарав гӀалимчи гьечӀого вукӀине лъабабилеб фаза ихӀсаналъул. Гьеб ихӀсанги гӀемер бициялъ щулеб жо гьечӀо. Гьелъ гӀемер бицун жиб щулеб букӀаранани, устарзабазе изну кьулаго хъвалеб аяталдасан ккола: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا», – абун. Жинде улеб нухалъул цӀакъ бахъарал чи жинцайила гьел тӀуритӀизего тӀуритӀичӀого теларин абун. Абулеб гьечӀо ихтилаталда ругел чи, кеп-гӀукьалда ругел чи, ва гьединанго цоги-цоги напсалъул хӀузузазда ругел чи. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀемер бицула, амма суннаталде гьетӀи дагьаб гурони букӀуларо. Щиб абун, гьеб лъабабилеб фаза гьечӀолъиялъ. Гьеб лъикӀал чагӀаз ТӀухьдузда хъвалебги бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀелъул. Гьеб буго Бусирияс байтаздаги хъвалеб: «وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم». Кинила гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъикъаталде къавм щулел, نيام жал кьижарал, تسلوا عنه بالحلم, ай жал ругел анищаз гуккараллъун, жал гуккараллъун жал ругел. Жакъасеб къуялъ нилъги гуккараллъун руго, вацал. Гьелъ нилъее гъов МухӀаммад, МухӀаммад лъугьана цуясе, дир рехун цуясе МухӀу лъугьана, цуясе Мага лъугьана, цуясе цуги батӀаяв лъугьана. Сияралъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, МухӀаммад абун тӀубан абулеб гьечӀунани гьеб цӀар васасда лъугейила гьеб адаб теккулин абун. Нур МухӀаммадил цуцуязе Нурихьги лъугьанах. ХӀакъикъаталда гьеб ккола нилъеда тӀад бугеб вагьан, аварагас абураб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьеб нилъеца тӀаса инабизе нилъее жакъасеб къуялъ кӀвар бугебги. Цо русулъе, цо районалде участковый милица вачӀидал доб район букӀун бу ТӀукӀ цӀар лъулеб рус. Доз абун буго досда, верейинха мун цӀудурго вукӀайин гьаб русдаса ТӀукӀ цӀар лъулинан. Дос абун буго жиндиеб цуяб гӀиналдаса жанибе, цуяб гӀиналдаса къватӀибе гӀадинасеб жо бугин. Гъоб русдаца гъосда цӀар Сквозняк лъунинанха. Нилъееги къварагӀун буго сквозняк лъугьинчӀого букӀине цуяб гӀиналда жо къазабизе гъов жанибе араб, гъов кинабниги авараг вецци мавлид муцӀалъ нилъер цуяб гӀиналдаса къватӀибе инчӀого букӀизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цоги нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Жакъа къуялъ дида гӀалам гьаглъун бихьул. Цуяс байбихьула гьаниб базе, цуяс байбихьула дубехун базе, цуяс байбихьула Палестиналъул гьагъаб ахӀи-хӀурин. Нилъеда лъазе ккола Али ГӀимраналъул 120-абилеб аят букӀи: «وإن تصبروا», нужеца сабру гьабунани, Аллагьас тӀалъураб таклиф баччиялъулъ, «وتتقوا», нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, «لا يضركم كيدهم شيئا». Гьезул макру-хӀилаялъ нужее щибго гьабизе гьечӀин абун. Цо жугьутӀасда абун буго, нужин Хайбаралдаса къватӀире гъурал чи ругин абун. Дос абун буго, домахалъ рукӀарал дол жугьутӀалин жакъа ругел бусурбаби гӀадинасел чи рукӀанин абунха. Нуеца халабе, Египет буго ЖамигӀатул Азгьар жаниб бугеб бакӀ. 2002-абилеб суналдаса 2000 цинги-ха 21-абилеб суналдаги гьуркьуб Египеталъ хъалиятӀу хвезабураб буго 17 миллиард жунейгь египетский. Гьеб жунейгь данде бусанани, российский лъабго гъурущги бащдаб, цо жунейгьги бащалъула. Нуеца халабе, чан миллиард бухӀун бугеб хъалиядухъ. Гьеб Сириялъ жиб-жиб лъагӀалица хвезабулеб ккола 600 миллион доллар хъалиядухъ. Гьединанго 10 суналда жаниб Турциялъ хвезабураб хъалиядухъ гӀарац буссизабунани, лъикӀаб рахъалде 10 ядерный объектги базе кӀулин хъвалеб буго, 11 Ататюрки цӀаруда бугеб гӀадинасеб кӀудияб плотинаги базе кӀулин буго. Нилъее къварагӀун, вацал, нилъ Аллагьасде руссизе. Гьеб нилъееги бокьун гьечӀо. Аллагьас нилъги телищха? КагӀан гӀемераб ахӀи-хӀур гьабуниги, гьеб Палестинги гьитӀинлъун гурони кӀудулъичӀо. Ще, нилъее единственный къуват буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ жинца тӀаса бищараб. СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ кинаниги шурутӀал лъуна къурайшазул мушрикуназе бокьухъе. Кинаниги шурутӀал, жиги-жуги мушрикуназдасан исламги босун вачӀарав чи аварагасул рахъалде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нахъвуссун витӀизе мушрикуназухъ, гьелде гӀунтӀунгицин. Сунде гӀоло? Цо жуялъе гӀоло. Гьеб букӀана къурайшазул мушрикуназ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги асхӀабзабазеги рес кьезе, Маккаялде гъол рачӀун, Маккаялъул агьлугун жура-хъурай гьабизе ал тезе, цинги дуре арамаха аз исламияб диналъулги бицун доз ислам бусиз. 10 суналъе хъвараб договор жодоцаго гъоз хвезеги абуна къурайшазул мушрикуназ, кӀиго суналъ гьабураб дагӀваталъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаги бусана бигӀудубе тӀечӀого. Единственный нилъее бугеб выход гьеб буго. Нилъ руго щибго кьвагьизе туман кӀечӀел чиха цугидазда дандеккун. Бугеб къуватги хӀалтӀизабуге. Бугеб къуватги хӀалтӀизабуге. ГьечӀеб къуваталдалъун дандеги а, нилъедаги лъол карамахи рукӀараздаги гьуркьу батӀалъи букӀиз бугеби? Бугеби я гьечӀебилех? ГьечӀеблъидалха, жакъа гьанисан цо жо кьун цуяз, дубасан цо жо кьун цуяз, дун гьитӀинамах абула, мунищ бергьулев, авищ бергьулев, кӀиго чи вагъизавуланха. Гьедин рагъизарунани гьитӀинлъун гуро нижу кӀудулъуларха. Нуеца халабе Америкалда чан миллион чи вуг, Северный Кавказалдаса цӀикӀкӀун миллион бусурбан чи вуг. Франциялда чан миллион чи вуг, Москвалда нилъер чан миллион чи нилъер гьечӀев. Гьел бусурбабаз бащдалъул, бащдалъул, бащдаб гӀаги исламалъул сурат бихьизабулеб анани, дуниялалъул рукъу цо капурчи вукӀуларо. Гьанже нуеца халабе, нуеца халабе гьанже. Нилъ цо гьугьго руго бусурбабих. Гьугьгоха. Махачкала буго миллионный шагьар. Гьеб миллионный шагьаралда жаниб 100-лъа 1 процент какде бахъанани, 10 000 чи какде вахъиз ккола. 10 000 чи вахъуладе какде Махачкалда рогьали какде. Хасавюрталда жан 100-лъа 1 процент бахъани, чан вахъизе кколев, чанха вачӀулев какде? Гьеб, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ руго телевизоралъухъги балагьун цо-кӀиго футбольный команда гьабулеб махай, батӀа-батӀиялха цӀар щал доза рукӀулеле, гьанибехун цуял руго фанатал, дурехун цуял руго фанатал, ахӀи-хӀурал русун ругел телевизоралъухъги балагьун. Амма политика бу чурукаб жо. Дов цуяс абухъе, политика бугила бичӀчӀулареб жо, бичӀчӀанани политикаги букӀуларин амуха. Политика лъазе ккола, амма жаниве лъугьинеги бегьуларо доб хӀажат хаму чара гьечӀо гуронаних. Гьелъ хӀаракат бахъеха, вацал, мавлид муцӀ лъугӀана, лъугӀила метер сейсала, гьанже какде чи цӀикӀкӀиз кколах. Хьаргабиб дов заманиялъ цо мавлид гьабидал гӀемерал гӀалимзаби, шайихзабиги ракӀарун, хадусеб къуялъ дара-мурада вукӀарав МахӀалийин абун цӀаларав чиясда цебе бицун буго Хьаргабиб гьадинаб мавлид букӀайилан. Дос абун буго, гьеб сурдуялъ нуж щиб гӀибадаталдаха рукӀарал, щиб нуца Аллагьасе лагълъи гьабураб, рогьали какде чан чи вачӀарав абун бицулес абун буго, добго куцалъ рукӀанинхайилан. Дос абун буго, элъул баракат нужее щун гьечӀинха. Нилъее къварагӀун буго баракат жуялда жаниб, кваналев, кваналев, кваналев вуго цуяв гӀурцӀиго лъаларев, яги маглабин бахуларев, яги цоги лейкоциталищ абулеб бидулъ рукӀине кколев гъол цӀикӀкӀуларев. Гьелда гьаде кӀвар кьезе къварагӀун буго, вацалха, нилъ гьелъие лъицаго гьукъарал гьечӀо. Лъицаго хӀукуматалде жубазе нилъе гьаб гьезеги гьечӀо. ХӀукуматалде, цогидал гӀараб хӀукуматазда дандеккун нилъ Аллагьас лъикӀ тунги руго, лъикӀ тунги руго. Ниж гьеб бихьарал чиги руго. Бихьарал чиги руго. Шукру абизе къварагӀун, вацалха. Шукру абизе. КидалъизегӀан вукӀине цого жоялда хӀаччулъ къараб гелел гӀадин хенелел. Муса хурив, хурив Муса. Муса хурив, хурив Муса. Муса хурив, хурив Муса. ЦебегӀаги и букӀиз ккеларищха? Аллагьас тавфикъ кьеги, дун халалъуни гӀайибги гьабуге. Инхъу, муфти АхӀмад-хӀажияс бицара жо бугъоб, инхъу, цуяв кечӀ ахӀизе вачӀарама халалъун, Дон культуралъул директорас кӀулал лъун гъосда цере лъугӀарамах абги раханайин абун, дица нуж кӀулал лъезеги тӀамиларо, хьул буго бицараб нужедаги дидаги бичӀчӀилин абун, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.